Bang, Ya, saya mau jual burung, Bang. burung apa, Mas? Nggak tahu nih, Bang. Ini saya udah ngerawat lama ini. Itu burung bagus itu, Mas. Emang mau dijual berapa ini burungnya ini? Ini saya jual 150, Bang. Coba lihat ke sini, saya lihatnya burungnya. Wah, ini burung bagus ini, Bang. Kalau udah ini saya beli 500.000 ya, Bang, ini. Wah, terima kasih banyak ya, Bang ya. Kok jadi mahal sekali? Ya Allah. Jadi 500.000. Masih ada orang baik ya Allah. Terima kasih ya Allah.